Mɛsi fo nshuma hali ba jom bolle dima ka plek man fo a maraba gbeng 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 mer fo aba kabra ba kachina abora sanye elijima pote elijima tama so na afote krawota koso na afote beji koso na afote benu abora sanye ye Ghana na kagbanye yo nishito Ghana be yo nishito koso na keben jeng parkomo ala kere wushi amso kere wushi na nya kule ngbanye to abora sanye kere wushi na anyebo nkiligi pa anyimante nyin kiligi na kere wushi monta amso jande ke nyam ka plek man fo wa wure ni afen ka fen ta kere wushi njengbar fa ka bawta me yele kede so nsa akamanya mo shi especially be fa kamanya fe nu on Pad FM shi dema chiprare Pad FM shi dema mes Pad FM bubu nu poke Kenya nshuma nshuma ka chiprare anyeba barbo wala won fe barbo kawol the Daily Graphic men fara from Graphic the big one Graphic boko boy na ka bral fene I government unveils 2 billion credit guarantee SM scheme for SMEs I gomna bra amasrebe na amo amu kishi for 2 billion fenga bata mene ansa bas we na bumo shum ba mun le shum gbengbengi I fix security challenges Asantene tells police Andre IGP IGP Andre Kanyo Kumasi ya chero Asantehene na Asantehene tak boyan mo fenka I police jande election 2020 na nya wurare binya make sure fenka ne be yile firinto be ma support NDC be ma support NPP James Opombonu na IGP na attack boyare fekene photo na we ni fekene ni na fekene TV na fu fenka ne ngba ko chena close north east na north east na mampushito ndo na bore jejebasba adojibi so far 13,469 alabaso ne bo benye toro eshi level walewale ntanyo na lergubo ambaso amso barba kawol the Daily Graphic abr anyi lebo aboya from Graphic may refer to the Ghanaian Times fata Ghanaian Times chiprara kobaya na ko ta ala ai Andre bakanyo ya churo MP nebo momo ishi infantimana Andre former President John Dramani Mahama kanyo ya somo adan kana ndo na kadoro dra kan fen kan ai kadega fen bakase MP ki kenyam police na akata fen malfa na bentin protect mo so Andre former President Mahama kan yondo yata woyo ansa bomo tragedy 6 galamseys killed in mine pits at Edumbanso. Oh galamsey abasa shi na wu shi galamsey bakamanto na ko wo Edumbanso na ko Mpoho district Western region. Very very sad chiprare. Punish contractors who execute shoddy work. PIAC, the Public Interest and Accountability Committee. I fakamanya na fellow contractor na basa fukushun funu bishun especially gomna bukushun school na kan fo poron koko borbe na kan fo wora na fo mo worko borbe na nene I ka diga fenka gomna na fo ka eji kamo. One more suspect grabbed in connection with murder of University of Ghana law professor Professor Benina Baskoda ya momona nkabe malgare benampe asukule komlomo case now too. The Daily Guide, fata Daily Guide chiprara ko boy gbe no ko mutala Dr. Anya heads to heads who teaching hospital. Dr. Anya the near monabal rafina ye ki who teaching hospital lab enumu. More tears for MPP MP. I basically issue ntalange MP nebo momo boko e monatu ndona I basically issue. For some for tape transcript in court. For some for mal NDC bo chairman amo malga ko na bedan kan fana malga ntan yo fen kan ay ban wor kana weni ban wora en kanto soka be na ay kumaga ko court. If you slams NDC if you nigga motion ba malga another Legon lecture killer nabbed and 6 die in Galamsey pit. Barbakawol the Daily Guide aber anyelebo aboya from Daily Guide may refer to the Daily Dispatch. For the Daily Dispatch Uncle Ben Epson bo newspaper I Sylvester Mensah rallies NDC cadres. Sylvester Mensah modal numun tayo National Health Insurance Authority manufaka malgare ay NDC bo basin bushu se party na ay babetemba. Me no boy fenkan ga NDC company ban antal a lawyer for each constituency she Ghana from each constituency ba ma ko lawyer she bomo kobo. Which means that NDC were very serious for election 2020. 1 week memorial for MP Nakumaga Wonfe. Thought of a Nima boy, a conversation with Professor Willie Soyinka Nakumaga. So Barnashi Panchi Prare Ga for Barnashi Chiprare. Chiprare mene lawyer Abu Jinapo na le deputy chief of staff nke na le dema bo Damangu bo constituency na bo parliamentary candidate mene mo bembr bare komon ka na korma belga fen ka fika sanyi sanyi fa kama yan fe no anye on Pad FM shi Damangu mesefo nshuma meye nunchu mintu kule nka mba lawyer wonfe anye nta baro na nchiso amso mebene ni are joma mebene ni are. Maraba gbengbene krabarfo abo kabre be kachina kabre lijimare abora sanye lijima porte lijima tamaso na afoto krawota koso na afoto beji koso na afoto benu abora sanye angbanye tebun kiligi na nyabe kole amso angbanye bun kiligi mabe mba koso na keben jeng prokom alekere wushi amso anya kole election na kanche adenu na anyo 52 more days na nyoto konkon jande kenya fa malfa fa kasangbon na fa odonso kamwanche fente yoto konkon alefe kishilbi komo na brasa kwa fa fata ya kokana fa ya kokana mfin nkiligi amba fa constituency chiprare ka plek man fo ekin makra no fin fo wa ko dema no fo wa ka plek ma bole no fo wa mesefo nshuma gbengbengi aba kabraba ka china abora na sanye elejima porte elejima tamaso once again afoto krawota chiprare onko a deputy chief of staff na ale MPP but candidate for the Demambo constituency, lawyer Abu Jinapo. Nkwanshwa. I want theory. Abba. I want that. Achir. Bebo fakalare nimekiri sherementi mboro. Kumana president akamanyam it looks like made in Ghana na be tak mo anwote bebo budget to tenka nga kamanya made in Ghana na be wota onwu president ka be wota madam ta ga ko ale fini kabre lijima ma abo made in Ghana we na kafara ncha ntma president Kufuor Jameson kafara. Okay, nan dan so president Akufo-Addo bre lebo anyebo achibere ntma monata nkimo aso na be wota. Okay, nkpani jebutume yil ndor mu kebi yile. So well, Chibare, but like before the man fafara barare anye call ko eshi demao I for first girlfriend ko fu jipu na bre na aka fenga ngan kan ban churfo ai andra ka mu ko wul amokatala aja ke chekure. Oh ke chekure be churo mi shiriga maga mi churo mo ga. So fo na le ke chekure nana ni muni nana direct funi muni aleke chokure alona ni muni aleke chokure mko na nchini high school ichi mountain do those days na to fufu so ale pushing do junction Damango junction anda for junior high school keke atata na yo dama anya center mo fo na senior brother high school. Yes. So nana hansa chilo na nana ke chokure bonko tana na achina amuso mare dama on do renda. So fuma lafo demao. Mane bro wa bra lafo. Ajibe demao to do. Fuma ye canteen. Fuma ye ma bi wombo no mashi. Ndare bofar ngrushi ngruma imoba. Amuso wanu fe trafo wanu fuma trafo. So kechekuru demao ne kechekuru maishi. Ga. Zonzuru bakira kur kece kure zonzuru bakira na mare bon wala lengunte bina lengunte mara bana ala dama ba krici lengunte ngbara pe fana ngbara pe mando mane ne shi ngbara por pra bo na ne ba kibiya na alamu nan ngbara por pra na ala nana na zonzuru bakira kuro kece kuro ma azara na mo akuro ma shi lengunte ndo so mana MPP be PC ara barfa dama o nka fara idima on ntima le must have been 5 years lomo jema na ntutu na mana bo Asante Mampong. Okay, ntutu ma adaba yilisi na in fact ntutu badawule but ana na hansa chulo amma bara motuto de ban yilisi na pakpakpa fane anya tamalang banito amuso boka korwanye mbonton bo korwanye mbonton do ma mbonton anda akbar amuso anda ban yu school ban mba wushi tekeke ata. Ngin na fane anya ba dama ho mbe pin mbe ko yang bayin to so ngle kebi fane mfe nu mfe she me dama ho. Kacar. Kacar. So mene NPP are a bref dama ho be men na na do jisin fa ba dama ho. I just want to be clear on that. Oh, kamanti ala lo. Kamanti ala lo. But dama ni square. Ko menyelo. Enyelo. Was any if I found my kid brother Lee Adawo class. Yes. I remember those days. Because for opponents there is no issue. I until 2017 many as when about lawyer Abu Jinapo. So 2017 ne bon wofune asko ba dem on ba a fund dem on to jije dem on. Oh, funyi politics break. Katibal jaman keke ba politics. Akobisina agboro mo barkasan le akobisina mala kamal wona kebe sana basan ba yeto konkona ba mbi moson ba mbi asu na bi ile konkona mono bi ile konkona ba kuma ta workum ya banso ba koto konkon bukuto ngini kuso no fo worun kuso ngini kuso no fenta wora na kumara na sana edimediana shulu fane falasa no fenta jempar na bonga ke akuso to konkon safo lomo mla na keke na kala konko mukutu na lawyer mshimfe bupe boga kede amoka ke bupe boga na funu kuma. Oh, of course. Amoka ke na kala amoka na le but how do you take it? Kama toroma nkpal manso kama toroma nkpal asonten saso kuma nka jempar inyi fene Ghana ba mrana inyi kana mrana ngi asana ko akpa sina bi yile constituency as member of parliament. Akedua nda mun kulomba kpana nda baso mba kam la funa nka ya file nomination agba but abin kan funa so de wurare amun kwa amun ko mraba kofne abin ba dama ba ka funa bi ba yile member of parliament. Ghana bo constitution na ka sanye akpasa so ne fentem blo nka fin yile MP eshikade kokole ala ke bruni bi trukum hail from fune fushindong funi shindong ko futu shindong ni shi dama hail from damango kama mo tana bi ti jikuma moro man klan makabaso shi dama hondo to hail from na qualify konyo sopo ko fala ke bruni bi trukum ordinarily resident ala fane fiyo dama aba fiyo kadna aba man fo chendong gbagba ama fiyo aba baba ngama mo ke fa ba yo abana before na buto konkona baba ngama mo ke ben for 5 years to ke bruni safa pa fintin yile mrana safa pa fintin yile nko fo le resident permanently resident don fo china fintin yile amuso kadare wo na wo dama ho wo no mototo china dama ho le ne bo koromo don akwakpa ne yile fene member of parliament for dama ho don ke gurushi wo no mototo bo koromo na chin don le abeti yile ka fere wo na bo koromo na chin don le abeti yile fɛn fina nye bɛ dama ɔndɔn ba n'anye kɛ aba na ti bi tuatua basi dem ta ba kyɛn kadena basi ne bi shin de seba ba kyɛn kade bo mo ana akatakam kadakam ba yi koko so man ka de bi shin do na tuatua dawle ana tia lonkom basi ne bi shin de kɛ nyam so ba gama kabrima ra mbɛ ki capital of Savannah region anya bi fin basi dem ta na ba kyɛn do long aba kadena nsanye kadena be shi ki kadapa nsan keke so lebo yile person fitin yile tenki member of parliament to komosona minti yile that's normal so kama lo ko kebe toro magba unji fene am ko keke buremi tro propaganda ala politics na ba sana na ba malaga na ba saka mun shimfe am samati kife be MP ne ko nyosopo ala fene akade dule be dan kan fene o lawyer mantin worle lawyer matia worle lawyer macheto lawyer matia brinkligi lawyer matia workede kuma da kada ben toro ma nkpal man so anye na anye ba dan karbe shin amwala ewurshin ne kina muko anyi ba dankare anyi ba ka ba wutam kake ewurshin ne kina muko bon anyi na anyi ba dankare ko mo agba kana ne ko buna ene kina muko bon anyi na anyi ba wuru bore bo ka ba wuta komo na islamiya nko christianity asore bo ko yo ene kina muko bon ama politics bre kala aswona be tan worna politics aswona be tan tan anyi ba kado yeli shito. Ka mbi bi kakran a yoni shito asina bi tin chibi cheto mbo agbo tin jiso chi na ka ta amfani barbum asina bi tin fine shun nsim bi folobe sem branti bia nsibu sunguri asina bi tin chito na kadna ba ka ba wata elento bi ya kamala kadna bi shinga shakran fe eshim brunto eshim plekma monanti yile malansalo mu kadna na ba sen nukumushin ni kite eshim pamba asina bi tin ta eshim timba asina bi tin longa burbi asina bi tin brinchu asina bi tin long kadna asina bi tin jankar amso gafre o politics mal yes as am aso do da ka shilo muko bon aso do da ka nyi basna ba ka bauta aso do da aka nyi basna bo achina ba kana ba china na kam kaskama amma politics mal fane bata ya wuye wurshin to ko budu ba shin ko dankare ba shin ko ka bora kul ba shin wani politics nana amuso mu dan kan fane lawyer bu jina po matia longe amatia wura so amoko kini mu bi lakal amantin katabasa to kuma da bin toroma na kuma la kalala lawe tabi mla muna ke dimo bi monu dimo bi ni fene bo muke bi alama bi ni kum gbag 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 mana fene wewe bi ni fene bo mun ne bi alama bi ni fene bo mu bi alama bi ni fene bo woni bi mun lan gbanye gba ni fene bo muke bi akra alama kalma so bana skama na fo kromo punto ala fo ke biya ke asama ba yanki fo ke biya ki shi mu ka ba wata ki shi kana bi katabasa ki shi mu ku kere ki shi mu jirma ki shi mu ka ba wata ke amma so fi bishi mu fene ke bi toroma kama toroma ke kama torofo. Again, one issue na for opponents race is demand, and I bomo demand wushina na abu but demand kabre I demand be back to uncle abu so abu besa ku win demand go bosi na at all cost by all means. Demand ma about na na bokum to na wondo kabre ka mena bomo chi prare na na wondo demand kama bi mu kushito boku chinga gwa maybe perhaps because of the boku yebo ndo wantu no registration exercise na ndo wufene registration ko dan ba she mura e kraba so JSS for instance. No registration akaba she mo long ko so no ko ya ba la fene Ghana bo mrana kingin kana registration ka ba biniti. Okay. Asabana ba sebe mo ko tre fene binto konkon e shi polling station ko constituency ko ne fuke ni fene aso do wurna amon kwakpa fene bimbo sebe mo ko tre ndo akpo ko so ne kingin fene aso do na mare kwakpo ko amon kwakpa na kuma gba na mrana ngin kum sana e shindon the same thing, the same principles. And for balance na for address go for resident, ordinary resident or permanently resident in a particular electoral area. Kingina mukake. Nefu kenu fina so do wurare. Amalas na daga bakasbe mukatre. Eshilomo electoral area. Nko amandaga aketo konkongba dema ba constituency to. Ke burodi ngini fina fenta, mbrana ngini fina fenta challenge form. Nsebe nwota. Abuji po amalas na da aketo konkon dema wato. Nkpeleso. Electoral commission mi fin kache. Fu won fo kan funa manda kasbe mukotaba ba amala fo kamalga. Wa wa ba amala mo kamala. Biji seria na. Because shulu fune ada kasbe mukotre ba sana sebe ba nta mo ka da samo. Na bu wa kan kan fune amanda kasbe mukotre ba manta card na samo. Martin to konkon lo card na to. Ama ampe bia na boko da takum fune na bu wa fe fune asamon lasana ada kasbe mukotre ko bon. Bu wa bin ta elen ka burin bi to kon physically prevent amu doruna yile nkumu akpofere masna basbe mukotre. Kumo ka fara kaman ko nchenyo nchensa na sina prushi na soji ba kumto mbasana marana shun ikushun na sbe amba tre kaman worga da ma kaman ba they all deployment na just to intimidate and harass NDC supporters from coming out to register because abomo strongholds normally never bro soldier. No a soldier for bra da wondo a soldier na da min she a soldier wo me da wodama to no bo mon fo adonyoba e prushi de shun bun kushun e she wona da yoba na keke prushi da wor bun kushu Ghana te ma fe keke akama nyi fene clerk man ba asbe atre nko awr konkombation bete yire soji brebi na yeyile e che na kampo approach so soji na ba mbamba sana kaskama edisi pepepe amuso kada amalo kaskama na kotor de ma wushi na nyiki she mo ndo lawyer tan kanfene tan kanfene konko na bokuto no komo ka bawta etushibre na campaign wona ambe worna kuma sana mbombla dance boko kuma re mamantin chabonto ama fene kabre man kabe malgare ko luku de mountain don ko be bras ko ba ork de ma shen nyamo de ma akama na kalo min kama fene kamalaka shinti lawyer Abu Jinapor na obviously amo jipu so leke chokore chipurare manamu ane burbare and time yo. Politics generally, especially ayo dema, but anyị ke ne gbanye politics na NPP bụ eshen. So but anya yo epe first. Lawyer. So Philip, deputy chief of staff and politician kenya ba collaborate fen kan anyulo mo position na, because kamole position be. In fact, any opportunity mbofo office once. Come on, chemaka bundungba for third office na mbon wuma ba boss ka chene line folie jufo. So NMC bo board chairman come on, chenka bombo tumundo na chene line jufo mo dawle nyi basa soko na bele basa kra jufo. So nyi fen kan for last form be eshi gomnanto mana ba ne fe yige deputy chief of staff bo position ya ke fine MP mana parliament. So deputy chief of staff buku shi wani mission na kada bani mu atakun sama funin shi. Kuma rakatan sama na mission kum ka na min limba a takarbin tanfo abawar ma bi gafara in nan da binimu bo aduwa bala barkato dima bi bo aduwa bala barkato in nan bi chunware akama mata kanfene an ya warkos kono kata ngaba mbasa dima wobi nko mbasa ngbanye nko mbasa dornyang abor ba gafra shun kana daga an ka bi shun ambe kula abor fana miti shun kum yalwe na gadama kama mamba kamso ka daga an ka war kum lom parliament so chefo mana san bata kushun so MPB nko anyibo NPB ko na bata anyagba an woro antar kibin sabon yuko fana da ba safa ban ta kushun sabon ba tiye shun kum kuma akaso amso kuma Allah kuma na ka fara kun sopo kamar la mamu kun fana me yaga deputy chief of staff kushun na demotion fe finna. Ma hukum lo ma hukum me ya kuma na ya kefin MP ala eshin tin eshin wanyo wona abraga barna kra deputy chief of staff kushun na kadbu mu president anata kuma sasa amuso abor ba gafra President Akufo-Addo abor ba gafra binen ji konko na yetuware akan jikum mo ne ngin fana lawyer bambaka afogo mo buta sama nko ba ka sula so nko ya ka dokodo ko ba workade ko ba ki deputy chief of staff ko ba workade ko ba workade kuma le president pena na ka le MP na kama atoro kum akama so funyi ba sadam ta kala MPs kala ministers kala deputy chief of staff kala manmane kala Ghana ba constitution wa be need fan 50% of executives na, like ministers of state must be MPs. Exactly. Yes. Then on top of it, president na ma abidan ta kafane kada ba inkini fane fogban mana sa fukushun kike ya kawo parliament. Parliament don eshun amuso amebira abarto awe abartana MP bi kushun kor na gomina mare executives ma bi kushun kor kabinci ala ma ma gba fane family MP the president na ma na sa fukushun fane fushun samo so amuke braga barna ko woni kana saka sapo MP bi kushun na mi fin kumna ne ten shun basa nda sa min ten chana Jubilee House ndon kan fa kangare deputy chief of staff nka la mo. Well, in parliament several months, I can't even count the number of times when in parliament, but ko so ma wu at you flag staff na I mean you ko so fu because parliament don ko so no mana parliament don ko so no wu epe bi ko so no wu akama na menye pe akana na menye nkpa shi amati pin nkpa na be yo epe bi ko so epe bi ko so bar no wu an parliament so kabar mana fa kabe malgare cabinet ndon nko gomna baka ba wata nko private sector baka ba wata shen mota na kabin ba wura na batan radama wa kumto abor bu gafra na MP biana ba aduwa bala barkato ba mo kilenti bala barkato so in canan don am so kas kuma na ko be worka ke min ko so yiletin se dama wabi kabar mana fa kabe malgare regional hospital be ba dama in the next 2-3 weeks president be a cut sort me fara pro regional hospital se dama youth center na community center kama kas kuma lowe a machine yile kas kuma bolso president me ba cut sort na ba wuru youth and community center for Damango. In fact, state of the art. Manal fa so about stadium one buy pro na kebenta ba 5,000 to 10,000 or so. Huge. Bas ba pro kom Damango. Kabere man kabe mal benyi stadium. Stadium. Yes. Dama benyi stadium. Dama benyi stadium. Ko lowe ndara na man minister for youth and sports. Na ngor ko mo wol kas kama ko lowe. Kuma da jande enteri Zion Abdurrauf ni fekin ma jande football boots na wara lisamu because lawyer stadium member. Kabe lowe. 96 year group of das anyi ne desk be my first match, yes. Mana kum dawole, mana kum dawole community center gba dan kum so mana stadium na dawole stadium na ko community center ako entertainment facilities amo ke be de ma waste and compost recycling plant. Wono Zoomlion be pour all the regions of Ghana koko be de ma hondo de ma ba borbe asphalt overlay of town roads mana na amoke ba so ko so me kan ala fane kala ba se ku shumberna iya tu mpe be na bo no ba do na ante chebonto fina tractor and fina fertilizer and fina condemn tan chebonto no ka do na ko so amma no wo no bo de ma don bo mu so chi bo ka ba wota na ye fina ma shebe ntan ba se bo mu chebonto nsan se bo mu amashi wuri bi woni ba ma ka gbere na bo mu agwa ka ba ta lento branch bi ni busunguri de man damta me mana hade bo ne mu be yo mbombo fi yetu de ma ma ke bi na be tu o lawyer fosana nda mbolo nye lebe kushun kuma na ofulu ma ba ka gbane kuma na sama ka yirwushi amuso as kuma na ka mo alle mu awo mbrento ko awo Jubilee House ko awo Parliament ko awo kede na ko kokomo na man takum ya longo mo basa ma ko to kama mbolo so amuso deputy chief of staff na kan fa kana kala post gbengben na kala kushun gbengben na nda bi ta chana Jubilee House no kan fa ne ma baga mo ta nda ben chendon eshubu kushun kata sono but burembi terkom service to mankind and your people is more noble than any other adventure. So come to wana Lawyer Abu Jinapo, deputy chief of staff, chief rare minimum ane birbare entan lange ngbanyito na Ghana bunkligi fi bishima ni pala dema ba fi bishima men kan fa dema ko e sentirisinto nyokabre am ale ko so alenchu so me bish lawyer dema bunchu because anye ni piba no ko na bo northern region ba tra na nchumunta sana so ko borba dala ngbe problem ba kabre nchu ala ngbe problem. NPP promise fen kan ba kan ba oro nchu nsensa na fulo brun afulo akpanana anyi mu so me bish lawyer bo lomo question. Then more importantly ko so ni kine trike gbanye ale fen kan manake gbanye ba Ghana ambranti bi eshi acho akama so ambranti ni bisunguru youth na bomo ale majority oshun lawyer samo na dema benyinchu ndema abor gafra ndema bunchuna kuma ka ba ka kenyam lo sanyi ma ka be malgare me mala komna nta churu wuru borga. Okay. Ghana ka barba ka ba ta kamalga kishin tingbi pra wuru bore dama obi nyifene jemana wona nda kra shunkum kushun ne ka da mina tingile na nyima na mpikom tenene na nda ka bon sanke fun be jikinti ankra kushun na boka ba toto nkra ekinika na min kulukum na ka ba yile sanye ne ba faran tuna bukushun abor ba gafra ka bare mana ka be malgare tuna bukushun na ko boloso ko logoy kaskama nyam nyale president ba cat sword. Okay. Company na ba tar kum buy water company limited. Buy water company na ba fara kushun ka bare mana ka be malgare ba fara woro ba keni a map nkwa ba nta pipe na mbolo na kaskama. In fact reservoir wona ke bin so ntuna dama antba ntama mun faka be mala batun fara kun kushin shi dama antun don amma so dama abun chubre shen mana wata amma takam so kolloi amma shi na wata rama shi na ba parliament approve lombo on cher parliament approve abre 6 months ago be shen fijina and local parliamentary approval. In fact the contract has been awarded and the project has begun. The damango water kosona katan fara no bo shun kushun. Well, Kumare, as next week, then we have to take our cameras there for, go and do that. For evidence yes, base. Absolutely. And then for the MD na company na bubu muna be interview boom. Politics and abasa na bokobesa. We can even konkon na and kasi na to konkon na betenta kono brokumba outcome to. Kebensi na basa bamshira woro bon kanako. Ama mama anyama wora mo mara me kini kum funi konkon mo to so. Abor ba gafra na nda man brunchu dama gbana ko ku shina da man fara dama to ni niyare dama bunchu da ba fara ni niyare on ko yirda fune anda kra bintin mlagan sa dama wobi buto konkon sanye an kulmu so lawyer mala MP lawyer ba mun to konkon so lawyer ka sasapo bo no ba kan nchu bishingare bo ma da nyin fi buru kake ba man tamburun chu hal kopo kole hal kuruwa kole ba man tambara ba sabo mo akpa mfi buruwa ne ba sabon na bacin gwamnati ba mun tamburin cu. In fact, from main opponent Honorable Gallows Abraham Wolberg in 2016, I think around October, November, December, I never nya approval. So nebe nya namba ka shaka. Like contract na be mega komonto nkana kafe bi na re award. Mare gafreche ma chop wana ma ba buga mo kuma to na ka fara je mo ka fara wana bur paper wana man bur paper kuma ma ma ba ke digal. Ba credit, give them credit ku woni credit. Abisa ta credit na ba keke mun ma bi na ma pe alfun chwa ba da ma to don na busune bi anyi nchunu na chibonya bi nchunu na John Kunte bi anyi nchunu demo bi anyi nchunu larabanga bi anyi nchunu kabampe bi anyi nchunu kuma ma ke digal asina fara kum asina mbomara kan kuma wodo ano do ebi ngo fi yile nkan fo chief ne ka fi aboko do ware fi gbengben are men do kum tension fe le mba bolo fe ka ka futuru kurba ma mbata fo sheni fatak na kotokoro ndurkum to fara do ama so bo ma fara kum 2016 bo ma fara kum man ma ba ka bawtana ma piyala fne president Akufo-Addo kabare yan shin kun kan abor ma ba gafra ke chewonal Minister for Water Resources, Sanitation and Water Resources, Honorable Cecilia Benada Pana aduna fune niyo mun mudule position tank e mana mu lokokoli mana mu shukum kushunle MP badan office amonche ka cirbre bintu ba yego da yake bishi kuma shin kace na kama fune asa masal ko toro mu kebi lawyer bujina pona mu bishin tuna bukushun asa masal ka bal buke dikal mun mu shin kum le president chanye to ne ko yo cabinet na anya cabinet approval ni kishin don yo parliament na anya parliamentary approval ne bo award contract na machine ba contractor na wo dema wo no kuma site mun ka be malagare oshu ci kan keke kaman cer ban cer gant ma nfi anyo ba kafeto ba lo kushuna nchube mbe busunu there will be a booster in busunu amete booster yile busunu no nchube mbe dema ho ana sana ba gbro ko ngba ya fo larbange nchu aba larbange mbe moli ndemo ebe nchu kuma la ma ba kedigir busunu bi na foko case nkola mo so fi asabo a dead ambulance ne kebe sul bubuni fo mo raso mona wana kalo busunu bi mo kamalo. Lawyer Abu Jinapor Jibrare ale Deputy Chief of Staff, Republic of Ghana, Mwale MPP but candidate for the Demao constituency. Echiprare mane mo nebrebare. WhatsApp message na shi. Ai kedera Enshuma lawyer Enshuma Misakarim. This is Alasan Adam, assemblyman for Tributo. If there is any change in Damango because lawyer is contesting the issue, that should have brought. Okay, Jande Benyebo messages now. Benyaba Asanaba Bonene. In the land of Damango, there is a man who has come to save the people, to bring development and prosperity. His name is Lawyer Abu Jinapor. Mr. Nafata Kederamba. Today is Friday. Our national vice chairman, something else you're talking about. Good morning to the Enshuma team. Lawyer is a blessing to the Savannah region and Ghana. We can't wait to see you represent the people of Damango in Parliament. Congratulations in advance. Ben Epson couldn't have been wrong. 4 more to do more. Did you bribe Ben Epson to do a story about Damango? To change basketball lacquer. No, but this is the story that been changed basketball lacquer. Perception is very important. Because BADC, the Kata is important brand. So, Mary, Mamma Kitty Lumbishi. Abibata and Philip Police, as which Shuma and Shuma, and Chibrada man lawyer, may I noon to meet to call it and come back. Still, as you want to call them out, the main bishop lawyer, I'm so don't miss it. As you noon to meet to call and come back Yanta Barajas, maybe in Yari. Nshuma, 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 Kubanyegeke Nshuma, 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 Kubanyegeke. Maraba nan kabar fo abo kabar bakaci na kabre elijimare abora na sanyi elijima porte elijima tamasa na afuta krawta ko sona futi be jiko sona futi be na abora sanyi enteri Idi Adam Usman fe kram bi eshi ndi Rajakpa secretary Gasco. I Karim, do you know you share same features with lawyer because paternity you hail from Pembi and maternally you hail from Larbanga. We have many people in Damango who share same features. So the opponents of lawyer should not. Okay, so but and this is good morning. You are doing a great job. Alhaji Napco. Who message na? I'm going to Alhaji Napco. And of course, Lamino, the fellow communication director for the MPP, I think that you've done a very wonderful job, Chiprare, making sure and platform that is hooked to Pad FM. And I think that we can collaborate. And so, as maybe as school, TV. So, TV, on the satellite. So, never level platform and for us. So, for communication officer, Lamino. Abishunga. Abishunga. But lawyer, so mana just in a minute, but after a dead ambulance, bubun ambulance, yo yasi bus nebi. Well, mare, kusunu kitirma la fane, bus nebi da monko ambulance. Okay. Kana funyi na President Akufo-Addo mu gomna, anworo ambro akpo na anta ambulance mbasa constituency kike eshi anyibo fulaso. Dema ontundo bare anya ambulance na kokoli, ama pon ambulance na babana. First Lady Rebecca, Mrs. Rebecca Akufo-Addo, the ambulance eshiko na adas na chege nso constituencies eshe mare ni alamu ni akolmo na ta kulisba dipta ya sidima bo town clinic mbwani ambulance koli konyosopo President Akufo-Addo pe na kabano kumago bo yile dima atendo so ki awrfune dima ono larbanga bre ka ba man gboro taga aboro shuli nkra kwama fini fin ambulance ya se larbange bi magba larbange don ato hesin sebom hesin mudem bishi fin hesin sebom am sinen kini na fin ambulance se sebom agba ama busunu bre na kuma fulu so ni busunu nene busunu kuma fulu shi ga wanta busunu yoko jokura tamba sumpini fini shi busunu no fi bidima yo langa tre yo zonkura yo wala kura bat buntu hal murgu mok nore hal bo chonk den limpa atakurana soroto John Ponto kishi kubo fuleshi amoso na asem yaka kole fifne atakura nko kidendlimpa nko asem yaka ko elemfi eshi asamore nko gbatabonto wahala na sabom na bomare bomo assemblyman busunuba assemblyman ko wurin Thomas Osman Denkeri batar muku wura ma kadna bo nkilibe tirmu ga tuma ala assemblyman ko kuna nu fune mo fulu su nkiligi ka tirmu halaka mo wale na bo kulu mutuma asota fune ko sono kala bo mo ka digal gbegbe da lebo ambulance haba ka bawta amusona nda binta nchito na nyake ni fin ambulance to anyare anta bo mu na yile fune anyibe long kade na ndurkumto ntuma an kafara kun kuchar kama shi wona da daga katanto ambulance na mana ma she bina amuso bre private sector bi appeal for funds lele bre lo no na ba gama ntinya kuma shi bina anta ya to no ma ambulance na tamba se wura busunu wura ma o kade ma wa keke na tamba asmo enter district health ebi ntamba obo wano fone bete yile busunu clinic asum ya ka kolevia an kata monta moyo ntuma ambulance na fare shunga kabra mun fikar mula kibi shung kuma driver mana ka kuma fuel mana wato kuma fuel kas kuma kishintina ka ai honorable Gallus aya so mo health insurance but part of the common fund so am nego initiate fina ya to ambulance fika bo nufin Gallus into ambulance mo nufi ta speed ma makini chamu bo puto mare ma minyi mena ma makini chamu bo puto ma bu kini shike bikini street na ma bu kushungun mishuna mi mishuna yuni shito ma shun ka gu ekeni bana ekeni jiso ekeni kaman ma pal kaman ma makini aku bo puto nchamu bo pu wale amu wale ma bu shemo kumato me yala ni menene ma chidi mo punene so mana honorable Gallus bo ambulance ba sheni funu nkanta ki yen na ka cha ba honorable Gallus keki ndombo ne mo ka barne she does the whole thing be ya kamala mbala na ba ko gafre ciwo ma man ka ban fiya ma sanan malaka ko bishin amma katin bar kumare kudumu su papa nan kan fa man tamalga kabla be parna keni anyebo MP so 2009 to 2013 modal dama be DC come fele 4 years na 2013 to 2017 mbona to konkon sam na beki MP mfia fanana. Mfe Mfe Buruwa ya. Nko mi fele na 2016 2017 te ya to. No, mfe na na so mo ka fi Buru so ponde. Akeki DC mfe na point. Mfe na, okay, yes. Nko mi fele mfe na point. Na be ki MP mfe na. Mfe na na mfe Buruwa. Mfe Buruwa na be ki MP mfe na ndan so. Awon mfe mfe kudu anyo. Ni busu no wutai, ni busu no ko ambulance ko mi fele. Busunu ko ambulance. Busunu ko ambulance mfe kudu nyara. So lawyer bra namba kafin ko afleshi ya to ambulance mbabar point na MP das na ya to ambulance so ne lawyer bambaka mfi kudu be jeba na to lawyer mo ndo lawyer mo the politics of Hamangoy mfi buru be jeba na to be vote so na be ki MP lawyer mo la mo Albert Kasim Diwura da lando be parliamentary candidate. So biya ka Malaysia na ba ko bin jande amba kole fene ansa ma fefene MP bia na fo ba ya malka keke bo wata ban so kum nji nko MP bia na hafrichi o bala basko na mate shiga senko bala bambu na fete ba ya malka se bon betenchi MP bia na bo makorwa nyi kina nyi dondo wana mfa na na ngoro hala kina na beki akrache ka ba ka anyale MP anyale deputy chief of staff anyale kada amso ana yopi ya kamla mala so mi jandi ante jiriba gbere bi nsabom ndanda so nde nubu ka ya ka brok ma san memla kuna be ambulance bo kola ane ngin fu ne kana ambulance ko kala o MP bi abba man mbra ba na ala bre ke biru ma ni su jor bana ke biru mo nyomana be nulo ke biru mo nyomana ba yo America ba UK ambulance bo kala is based on state. Yes, it's based on state. So who be wu New York ambulance kayo Chicago, New Jersey. If you move for the ambulance, in fact, police ba, but more police ba, but asampo ba, ora mo based on state na. For UK, St James ambulance ba call akor, na ambulance portema ba call akor. Hala Ghana mfe, miniti Accra to Sankeke, ka ambulance ko kali green, ambulance ko kali red. Na ambulance maraba na ala kala. Amuso bro, na Joe bro, yes. Joe. Yeah, so na yata ambulance lembir, lembir. Lembir wona kama na kala keke ki lembir le ga na lombo ambulance na ko oxygen ko so ko heart ko sample ko kas kama ambulance na to na samun ko lemfi mata mota ki bitike no kama ti ala ambulance ma ku yiri moto binti ala ambulance okay. Lori binti ala ambulance ifa plane ba binti ala ambulance interior ko kade shunku plane ba da ko nite country after country banta plane na ba yile nta kaskama wakumto na basa ba ni shi wasu bo ni shi mu wala ne bo boro operation na kaskama amuso ma ba ko kolwo ne me kola la fane an sa man kol politics so ko vote so nta amalga shinko na anya bo bana anya na amalga jamu ku kuma ne me kaga na anya bo enimuna man ka bar na ba taknimu sumu ba ka taknimu sumu lo mo fula so fi kudu anyona na ada sa ko ada bintin ko ada kolom la kal ko ada kolom fira funa binta ambulance si busne bi da war kom cher man lawyer bra number busne bi ambulance point ne bi aka funa MP kada suna bre ambulance so no mo lawyer ya bre ambulance MP ba ba bre ambulance mo aka bre ambulance na busne bi abla badam ta kuma jepu ko wale amma nyoke be yin don asa me aka kolem fie shi sorto me na beta yondon kuma pultuna mare na asma amana ko le fiye shi kiden limpa mo api na beti burti yondon kibe ci bus ne bitira kaman ko problem na mara na da yere ambulance barna nda nyifini busunu bo Egypt ndona ko son ka banan tribun ga ala egedewu na me krakum niya ko so nda binta na to ambulance afon so da binta ya to gedewu an barbam na ka beti so amma akaya bra ambulance kaman libi ma ko to ko wale a wara so amonyo ke be yil na beta amonyo na ishunga si busunu bi kusun ke tirma ala fa ka barman fa ka be malgare na mpe bi kushi busunu ko busunu bu ka da karkso na mun ko lemfiya loru tan ke ben tamu yeshi kuma alama ba kashin tirso asna barkum so nje param bra asna man bra asna tamu common fan ya to asna tamu jifitu ma pe ya to asna kala ambulance kala hes kala man amma ke malama baga amma malama ke digal Lawyer Abu Jinapor, are you buying the Damongo seat? Fato kumuna. Na ntoko so no fumunji yawa. Kada wor kuza. Fada ntoko so no fumunji yawa. Nka bare me sana ntu fu jore. Mun fuma ti nji yawa bro. Kada won kuza. Mana fuma bana fa to Damongo ba kabe. Man tan to kungbana. So de ma obi mele Because bas. I feel bupe boga na fo kwama sere ba yi ne fo. Ama shibe mu shi de. Ai hui koso man ba ma shibe. Man ba ma shibe koso ko tala fane anyi bo bas ampe bia na bo kona. Be kamati awora be mati shum. The standards sometimes are too low. Kede bless na mele mburu ntibrebe. The standards sometimes are too low. So na asi ya work school. The standards are too low by anybo sometimes I open the people in the politics. The politics of anybo basna abo kom no bonkeke. Okay. Abo basna abo standards are too low. Okay. So na si ata attract anyo mbaka do a whole constituency as big as Damango be abisna na tobasa. Two tractors abisna tobasa. When in actual fact adan drega kabre anka ku program wonu ko tractor demta ako fertilizers ako condemn ako sangbo ako tsunami tan chebo dopoto lono boko bi wura sabo mbra na shi bonto lono boko bi wura sim brente bi lono boko bi wura shi eful demte so amuso anko anyi pina konkon be jibir bamba fo boke na yeto konkon bi ata bage 1 cd 2 cd ta chak basa anko lonso nasa ba kawar kusko na ka wa ben ferbe fene kala kusna ka bambon we nasa ga a bis na tubasa ku shi wonu mara bor bi gafra dama bi bala barkato dama bi kan shuli gubu ko wor nshuma parliament do ku shi won misin nshunna lomo ba so ba ka me tubasa na ka bi mo bon kono nkpol musa anyi nkoso na yileto ye fin elen ye fin akpa na mashebe tamba chen anyi ba basato bo mo ka do ayo ni shito na nya kala attracted shi India and kala ngoro program Damango constituency farmers empowerment program ambro tractors ambro harvesters ambro condemn ambro fertilizers ambro weedicides ambro insecticides ambro farming input. So for a very ambitious program for them. Big ambitious program, huge one. Huge one. Mo brebe nti awona ba me na yuko na lowe brebe nti awona brebe wonu ma be worna na ba fefene kuma la ba fefene meto bas bre kuma re bon abukum na me ba ka bom fene dema obi akama mate to dema obi nyi dema obi nenega nkoso nto na hansa chudo nkyene mo ayato enyi mo kaba auto fene dimedi keke mo na bete tomo nkoso nto na zonzuru bakeri nkenyi fene akama mate tomo nkenyi fene dema obi keke aske mo to na bete tomo dema obi pita keshinte na ngasem kwa keshinte ndaga dema obi mare be fumu njem abianyo fumu wo no ko wale famu kumbi anyo fumu mpin awona bi lento na be pe da la fene be nyare bobonto konkon se benye ko choro pa ba be man choro ba sa be ma chen parliament be cho ya chen Accra awote kotu gbon anwo ya tai gbon amelu mbure gbon be ma gbepi gba ba bo ba so be ma long ba sa be ma lento ne bokumare bi sin be lento me kan fun ba se to ba se bre be nya pe na mama te chebonto ma bu kushingo nan kana bor be gafra min shunna nkan de mo bi fene konkon wona mis na etuare bu mo al barkato kuduna fene so chi bi kiji kabrebo konkon so chibi kijina aso na kan fene futo konkon samona ko suna kan be worna ko suna be fanana farbo to konkon fa ban tafi kishiri bi yile nyisin samo fa kuma shi won fita to ko suna be fana fata na samona ada ka warkon mata ngasu bu ni sifure na abor shuli dama bo aduwa bala barkato kuma adama bala barkato dama bi kake bala barkato mukan shuli inter parliament in MP na sama eshintunu na ka me woron samo eshintunu 5-point agenda, 5-point plan. Lawyer Bujina post 5-point agenda for Damango constituency. Amala 5, what are they? Komonaka jinkur abor bugafra parliament ndo seria bukubona na ka daga fane be mba sakama wori me nrafana ye kibi bo ajankar pondon ko e yile bi meketile muna seria na ka ji adama agwa kase na mo abol ar ndo sebenye ankol de mo bi keke kamatan yo anye bo parliament ndo na so na bo kan fane asukoli Fuseni ko Alasan nko nyefianto nko amabange ayondo ye yile bu nketile mu to amuso kuma nka jankor seria ke ji parliament ndo lawyer Bujina po de mo ebi anye yerda fane mi yile tundo sabum nene mbala sabum kamala mama ma kan fane aseken ba kamala go man fam ka be trefo member of parliament for Damango for Koso Damango MP is very visible. He's a ranking member of Mines and Energy Committee. Mana Damango MP be shembeji ko so do ba kan vote siba na me won be shembeji but Damango MP will visible. You can't take that. We want to take away. Mana kuma shembeji. Mana kuma shembeji. Lawyer. Esa na PPP na visible ko am visible ata parliamentary Hansard na. Nkeni debate proceedings. No no fi whether are visible ko am visible. Ma kan e mana I second. Mana buka bi wor parliament. He's a ranking member, for crying out loud. Oh, yeah. Ranking member. Why is energy? Ranking member, man, is the most senior on the committee. Man, it's nothing special. It's the At most the time senior. We had three former deputy ministers, three former ministers. Abna Donko is there. Ama Kofi Boa is there. Ama Kofi Boa resigned. No, Mwaka Amasha. Even for Dagbagba, John Jinapo is there. John Jinapo is a one-term MP. Don't forget about that. He's a one-term MP. But he cannot be ranking member when there's a two-term MP there. But two-term MP is not performing. I don't think they will give it to him. Lonuba Aworokom, I'm telling you that Lonuba Aworokom is based on seniority. Mostly based on seniority. But in any event, he's ranking member for my seniority. So there's no twist about that. It's a good achievement. We are all proud of that. It's good. My ranking member for my seniority, Famati Takum Daku Fumenji. Famati Takum Wulkudiji. Kamanta Wolo, Demo Vimanta Wolokomlo. Ranking member for my seniority, Adaka Katako Supakum BP. Tokuba Basi Bikini. But I also, I'm a Chromo. Mare. Mana second bakamalaga. Ranking member madang kufuruma. Ranking member madang kode fo le kebedanga. Ranking member ma Oscar Apple. Kama ora deputy chief of staff ma wuru kufuruma. Kama ora yoyobo punsa kama neji. Kama ke shift bokoko. Kama ke school fees. Kama ndo. Kama se kushun. She no kuskoshi kumtem ramba. Kuma no me kan fana. So kuma alaka jimpur. Ma man kan fane be ya law parliament bu kushun na law point. Njiseriya na lawe nba china fu media house are arra tobe na da ka ba parliament on the floor of parliament, but member of parliament for Damango the kusu malaga parliament on the floor of parliament konyo sopo ntin ka fo kon amsina ma woro Damango constituency farmers empowerment program the kafi wona mi rukuta board ba gafra farming season na ye fina tractor ye fina so dam tantan ba cheto ka sasapo amsina ba lenka kranto kakran nguru Damango constituency education fund mfida ba shen wata school na antan pradam ta anti shum school buku shum Islamic secondary school chi larba nge mpru school chi seyiri mpru school chi zenji kura abokare kura larba ngba na pru school do al renovate school chi achobonyo school da brati shuku kushindum ta ba kri le kum to ke koso yile nene ka nalspo amsina ba keni Damango constituency women empowerment program mbe fina ma shibin tan chip ma na to bo so che koso bitinji so chi you can tampo you techima you kuma se you hala nklek man banten yo kan na sapo ala oshun bi fulbi boshun na ma woro job center e chi dima atondo and fin branch bi ababa ko to bon piala fun ba mete fin nkone shun wo fuko gwanyi fin shun branch fin shun se dima abun bi fulbi demta ma gada atubu constituencies keke bin ni ko bo woni bi bi fulbi nye shun acho Damango constituency kesi ankras na link to na shun abadama ondon na nye fin abelse bo shun na abadama kabran ka bi malgare anyi bi pro factory gbegbenga state of the art big factory e shibusu no share nut factory ketan fo kosogba betan pro hal lentil level am lomba factory na da ke ni bramo adamta na ate shun abadama to. So there is a 5-point agenda aso me fanana. Wow. Deputy Chief of Staff, Republic of Ghana, Lawyer Abu Jinapo, Chiprari, Manamu, and Bribare. WhatsApp messages, and Kwama Adamta, over 76 WhatsApp messages coming through on my WhatsApp line and on my private line, so many of them, Mountain and Kramo. But lawyer, finally, come on, Bishi made John Jinapo questionnaire, and I, for the sake of emphasis, I just want to put that question to you, and Jande into the camera and be honest and sincere with Machu Prare. Is there an agenda to take over Gonjaland by the Jinapos? Take over Gonjaland? Yeah. Hey. Gonjaland keke. Gonjaland bunga. It's not take over. Take over means what? So come from all angles. Politically, traditionally, you know, intellectually. But I say for so Gonjaland. Because one of the campaign message I believe Ndibo Open can launch at you is that business fee, Jinapo business fee basa. Mena be dawola. How do you respond? Mena awore fee. I mean be beba so kagbani puso. So for danu so for danu benyo Dr. Ahmed Jinapo, John Jinapo, Abu Jinapo, the vice chair of the council, now Jira Bupeura, Yara Medesi. I mana be dawola. So ask my mother na better soccer banya keke. Pinikumlong gafrechi mun chokwana hala angeke amda antuto President Mahama wonu ma beji president gbana mgba mo beji president gbana amantan so kabanye keke president of the republic amantan kabanye ke yile mun kabarna kabanye yile basa tabu mo nkpana ntabu mo nkran nkonyile nkabanye yile ndaru jakpa kukum na boko ba kolen ka yile kabre amaso kabanye yile nchir kabanye be shiga amaso akama motna be ba so kabanye akama motna be to pu kabanye so lona kamata wura kasasapo kuona mewura kuona ndabe wura na kuona bor fiti mu atrabe wura ambar damta wamato da misana mbukum to brebe ambar damta wamato anto tobo ka bawto na wakumto ku kur ka bawto na ma wakumto anto tobo ka bawta kala dankare nan klan nan wolba ka bawta na amiya yile fu to kon konsamo monana na bo achinpa na china ku kur ku woni ma be ma kokumtare miyare ebe kolbasana na basama kpa na bushu sabon ka burni be tukum service be kolbasana na ba basama kpa na bushu sabon ntutu ma pena buwuru banyete jilinga chomoy yeburu kurabasana na yeburu biburu konkuntana bipuru chinchan kwana mo gbagba moto bipuru chal promana mene lembil mede njik banyeto kese ba mantan tak banye ka kenki mo moye ntutu mama te tak banye ka kenki moye mo ama shaf na tak banye ka kenki moye mo agwa be woro moye grebe da ten shun ka banye edu fin bi gbaga na kan fa mo tak banye ka kenki moye gafre che wura ama kum kishinte na amantin ka banye ma ke kenya bukumu ali ye gbewura an keke abin munana an keke an tutuna na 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 ke bi shun asamo amuso lombok amalagana kala buwona ba samba malagana tan jiji ba samba shira akodule na boko damba kafne jinapo bina ba ma si jirba ba lento ba ma sha basa kishi basa koskama na kebe bana kada ka ba lonka gbanye bo ma bitana na bo mo Canada wole atenji ko bo mo Canada wole tempuso ko ma da kada bin toroma amma adebe eshunwa se mobasa ade bi shu se mobasa ade bi shu se mobasa ade bi shu se mobasa kuma man ti ala ko sono kala gadama mare nka wo dama on don man yu dama on don ne kankan shi ma man yu dama on don na kanyang yu dama on don na ka bonyang na ko wor na ko kole ne ko shug John Jinapo ma na ma John Jinapo mo party tina na ma mo party to NDC alamo ne ma ala MPP me ka brama na ko jonge akali NDC mun kabre ma akali MPP mun kabre Ghana ndunya ke ma wufune akabara ko party tina hala mun ko moeto ma ko meto ninyi fun ko ko kankan ma ko irda fu ma ko moeto mo apena na ma apena na amuso akama mo ko ene agenda wona be tent anyi man tingba amba kare andu fimbi ba nan kan fune anyi mi tak gbanye ki anye gbanye shacho anye alo kalfa na anyi man anyi bi shungu anye gbere. So finally mfika be MP fun change for telephone number bro. I just want to be sure. Nankali deputy chief of staff can change so that I'm call for anyanyo for 24/7. But ama ko call nkanya na kabre mun fana malagare. Asa termine ni are man ta ko okay. Ama anyi bi anwotana nse basa anwota nse ma fonfo nwota nse dema webi. Okay. Amoso chipuso kapuso kanyiso kidiso le MPO mele MPO memba wota se demo bi sankeke. Fema wota se demo sankeke. Sankeke. Asan kushun mana lawyer Abu Jinapo foko kamal so ne fenta nkla for basa koko choro dole just under a minute my time now. Yes, me choro demo bi kike ga na choro hard FM na kumo bunumu na bunupo keke fene me chorobom na bakanu ambo aboyare na ni bare wona embrere jemana keke me malakom kosono ke benta eshempa mbasanye kosono ke benta nkiligimba kosono ke benta ka ba otapamba komodan ke daga ka be kofin kabre bunumo jemana bo longe jemana bo jona na pemo kabre ma kama bi wunchu na otoma yato runya ban kiligi faka bi kiligina kabre ma na le jebuti de kitiwi ba ka tansolo. Kabir ma mena le kolubishin, kabir mena le sangbun, kabir mena le malfa, kabir mena le kibrabir, kabir le kusun kibin suwa nyinan le, kabir le kusun kibin ta kadoba ka bawtna yoni shitu, nsinin bibi ka kran yoni shitu, nsinin ma ne bishin wurbe ne kilento, nsinin branchi bi musungur ma gba nye shunshu, mu gba temba kran be kibilen gbre bin sanye. Kuma kabir to anyina, kuma jimne to anyina. Amuso me kulumpi biana na nkeke awro kono koli mpyabran kata na loma ka bawtna na nye lenkimto na bor be gafra. Kana bu nyibu ke bia enyibu nenebe enyibu pebe enyibu sepo lawyer Abu Jinapor kabarda fitin be nya sakanye so kapaso fuma nyo e kane so ekenimu abor be gafra kana be shunwa sum kabre do na krin shu se bon san keke ne keten kiditeli heri tension pa ba se de be keke marama kweto marama toamo fala ka gbanyo fala ka daro fala ka grusho fala ka bibobo fala ka fofro fala ka won fala ka sesalo dibidi kebra kala fa dama tondong ba na yo fa salama ma gbala fa sa lomu kushuna mi sinambe shun sebenye. Asan Kushu, Lawyer Abu Jinapor, Deputy Chief of Staff, Republic of Ghana, NPP candidate, Chuprare, Mwaba, Ambamata mo Baro na mo Kamalga, sebenye. Kwen menta dangsa le fenkange, konko na nyeto, nkligi na nyefin. Amso kamanchi ya fofi ya yufu police station jande keni asabete brief kligi daman fu bolen fu ko salan fu wa dabayan fu wa kligi na anya kule ngbanyeto mantan ta ko churna ba dawlen sa nteri Abu Jinapor menta sa nteri producer at large fini secretary so maintain secretary for purposes of this program. But lawyer mashaka ta ko churgbun ban sa fo fenga nga trafene fo ba anya collabore fene anyanye basa fene benye basa damta angbanyeto no baraka be basa ba fenga maybe fika wo dem maybe I will prefer, oh sorry, my mother will not be happy, but I will prefer fenga and then anyeto nyebunye le ishisla of course don't do ni so original misa na bishun abor be gafra kana bo shuna kuma kosina na so ma chuma gba amoso bi to kon consider dynamic na also anye fin basa because anya gba anya be kadna anya be kadna ko ko lawyer Salga, and it's very bad. It's very but town rules na baura boy ko. Town rules no. Fini fishi makambo town rules na. Town rules na baura. Na bauro buburu chuba Salga ko mamba. Baura nchuna ba. Na bonja Salga bonja fusuru na baura ko maura. Joja tro contract na ba lawyer. Ne hamale binimu ayawa nyonyo ne samba baura. Ko ko ni beti am. Lawyer Abu Jinapor na alle deputy chief of staff. Disabled Association, Mechorbonga. Disabled Association. Yes, of Damango, Mechorbonga. Mana bomo kujina na kana na me woron cheto na bomo ka bawta anyalan sabom. Abor shul Mechorbonga bomo deputy bi kenan ni nere. Disabled Association. Disabled Association. She Damango. First Lady of Labadi. Yes. So First Lady of Labadi. First Lady of Ghana, Enshuma, from a producer, and then Stanley, Rebecca Akufo-Addo, I abeture for Abu Jinapor lawyer bo Munina. I know Fenka Mun lawyer would very very close. But for President Kudura ko for Kramo Kabra ko for Brumuna. Mana President Besha for Chelo. Ko bonjana. Kebi it's too much. It's too much. Kana Besha for na it's too much. Kebi afa ntaka gbor koli. Afa ntaka gbor koli ko bonyambie ni musolo kudu. Mamu kukuduru shia bore. Okay, so sorry, MP for Labadi, Labadiko, Manaba next. Mesha Keta Kochoro once again. It's a lawyer. Lawyer Asan Kushiga. So Kochoro Bungwe Afa Kamanyan Fikini. Once again, Meta Kochoro for Laminu na for Wora Production. Na we are live on Pad FM Damango from Murugu Antebocho Canteen. Ambocho number Kotutu number 1, number 2, number 3. Ambachum, Solepe, Bonyanto, Busunu, constituency na Black Kamanyam, Nefuna Nyon Pad FM, Merciful Nshuma, Gbengbeni. Member. Member the lawyers. Abo the kantan info atini ache anye number. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.